يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا مرحبا. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, dari Ciledug ke Pasar Minggu, beli pepaya pilih yang mateng. Dakdikduk hati lama menunggu. Saya kira abang antar rombongan kagak jadi dateng. Bang, jambu biji pilih yang mateng. Disajiin ya buat hidangan. Ayah Mama Wali kalau janji udah pasti bakal dateng, kecuali kalau lagi ada halangan. Ngomong-ngomong, abang datang kemari beserta rombongan ada keperluan apa ini, Bang? Bang, Aye kemari ingin membuka kejuaraan IPSC yang ketiga. Yang diketuain kepala pelaksananya adalah Bang Nuryanto. Oh begitu. Boleh-boleh aja, Bang, tapi yang penting abang kudu tahu, Bang. Baik, Bang. Di mana muara pasti ada buaya. Kalau ada buaya kita kudu berhati-hati. Di setiap daerah ada seni dan budaya. Nah, di situ kita kudu saling menghormati. Cakep. Bang, kalau kata pembimbing kita nih Bang, Pak Haji Sarip tuh Bang, buaya mencari makan, melawan arus melewatin taman. Seni dan budaya harus kita lestarikan, jangan sampai kegerus ame zaman. Nah, iya. Bener ya, Bang? Betul dah kalau emang kayak begitu. Jadi bagaimana nih, Bang? Bang, goreng udang setengah mateng, goreng tape di waktu malam. Yang abang undang semua udah pada datang. Apa ayam rombongan boleh masuk ke dalam? Abang mau masuk ke dalam? Iya. Gimana, Be? Kita tahan dulu ya. Oh, Bang. Bang, kalau abang mau masuk ke dalam boleh-boleh aja, Bang. Kayu asem banyak uratnya. Kalau emang abang mau tahu, Bang, di sini ada persyaratannya. Tuh. Baik deh Bang, kayu asem banyak uratnya, puhunan kembang ketiup angin. Kalau emang ada syarat-syaratnya, cepetan deh tolong abang bilangin. Jadi abang mau dibilangin? Iya, Bang. Bang, abang orang Betawi, saya orang Betawi. Namanya orang Betawi, selangkah dua langkah pasti punya yang namanya mainan. Ibarat kata Bang punya tanah tanemin sawi, badannya basah sehabis mencangkul. Belum sempurna rasanya ngaku orang Betawi kalau kagak bisa main pukul. Baik deh. Ayo deh, main keromong gendang dipukul, main rebana beriring-iring. Jangan omongan abang aja yang sebakul, tapi sajiannya kagak ada sepiring. Baik Bang. Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Kita tepok biar rame nih, jagoan kita mau diadu. Iya, ayo. Waduh, dia jatuhnya sampai begitu. Udah. Ntar sore dia mau ulang tahun. Lagi lawan ini. Emang tai lalat warnanya hitam. Di muka jelas kelihatan. Bisa silat bukan buat berantem, tapi buat jaga kehormatan. Ini nih Bang yang aneh suka dari dulu. Tai lalat warnanya hitam, nggak enaknya makan pakai terasi. Bisa silat bukan buat berantem, tapi di sini buat adu prestasi. Mau palang pintunya, Mak. Gimana sih, malu-maluin pakai aja lu. Saya lawan durhaka, Bang. Oh, durhaka kenapa emang? Abang saya nih. Oh, iya. Iya. Oh, salah. Iya, mukanya kembar lu. Gua lupa. Mana lagi Bang palang pintunya Bang? Tenang, Bang. Nih baru abangnya turun. Palang pintu udah dirubuhin, apa ayo sama rombongan boleh masuk ke dalam? Bener yang orang tua kata bang, ya. Pergi ke Ciawi membeli soto, soto koyak taruh di nampan. Kita orang Betawi kudu jadi contoh, jaga budaya di garda terdepan. Bener bang, bang ongol-ongol ada gulanya merah, ada ongol-ongol gulanya putih. Aye banyak kebanyol, abang jangan marah, tolong abang jangan diambil hati. Singkat cerita bang, orang tua umpame keramat, Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Abang datang beserta rombongan dengan segala hormat. Tolong abang terima rombongan aye dengan senang hati. Baik dah kalau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak. Marhaban ya Nurul Aini. Selamat datang.